Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздерге осындай өте дәмді болып және де үгілмелі болып шығатын қатпарлы және үгілмелі самсаның рецептімен бөліскелі отырмын. Яғни бұл песочно-слоеная самса деп аталады. Осының 10 түрлі жолымен, жасалу жолымен бөлісетін боламын. Бұл қамыр бізде песочно-слоеная теста деп аталады. Бұл қамырдың рецепті менің осы YouTube каналымда бар. Жоғары жаққа сілтемені қалдырып кетемін және де описание бөліміне қалдырып кетемін. Сол арқылы өтіп қамырдың құрамын көре аласыздар. Ал бұл жерде тек осындай жасалу жолдарын көрсеткім келіп отыр. Міне, достар, бізде осындай 10 түрлі әдемі, түрлі-түрлі самса түрлері шықты. Жасап көріңіздер, самсамыз өте дәмді, сочны болып шығады. Рецептке міндетті түрде өтіңіздер. Ссылканы қалдырып өтемін, және де каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлназ, ас болсын.